TGB, 2 minutos makalihis na alas 9 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagtutubol si Presidente Rodrigo Duterte na ang pagpopromesang Salvation kan Easter o Pasko sa Giraray na pagkabuhayan na magsiserving inspirasyon sa mga Pilipino para umasa sa bagong pagpuon apisar kan hagyat na darakan COVID-19 pandemic. Sa iyang Easter Sunday message, sinabi ni Duterte na ang okasyon na ini nagtataonin profound message of hope para sa mga Pilipino sa ampang kang matinding kalbaryo hatod kang pandemya. Iyon na ini ang ikaduwang taon na pagsiselebrar kan Katolikong Pilipino ang Easter Sunday sa laog din sarong lockdown. Yan ang pangalas nabing bareta, haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor.
Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Ang pait, di kakagat, kundi pupupukin. Ang taong walang kusa, hindi ba ganun din? Lagi nang naghihintay ng awa. Buong araw, walang gawa, kundi ang tungunganga. Maray na aldaw, Lunes ngunyan, buwelta na kita sa regular na panahon. Tapos na po ang Kwaresma ang Semana Santa. Laog na naman ang panahon kan mga fiesta. Lagi lang umaasang baka. Makaskaso na naman po yan. Tandaan nindo, pag minalihis bagaan Semana Santa, makaskas na ang dalagan kan panahon. Pero reminder po duman sa mga maselebra na naman kan ka-fiestahan. Day mo na tabi, hold your fire. Likay-likay sa tiripon. Matindi ang tama po kan COVID, lalo na duman sa Metro Manila. Ingat kita digdi sa luwas kan capital city. Sa man lain-lain na lugares, probinsya man o syudad. Ano man tabi ang kasiributan, amang Diyos dapat pirming enot sa gabos. Nagre-respeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday. Tingog kan banwaan na tabi, naglalaom, nayaong kamo dyan, nagaantabay giraray pagkatapos kan sarong simana na deviate niya to sa normal na dalagan kang programa. Mapo naman po kita magkultibar ni na mga paraantabay. Sana magdakol-dakol po ang paradangog. Sagkod na naman kitang alas 10:30. Tingog kan banwaan. Katuwang ko dyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Jomar, Jimmy Al, sa kuyang mga kumpadres. Siyempre si Ad, si Luens, si Renz. Sa Manibela si Henry Diboy Mata. Control technical lan sa moya pong Chief Tech Bonjing Tanay. Di ka Bonjing nagpanabuha, di ka naguli muna. Pero bagong gupit ka, gaya ng gupit mo Bonjing, tamang-tama yan. Tamang-tama, summer look. Ako gusto ko magpakalbo di ba? Ang aning mapresko lamang. Chief Tech Bonjing Tanay is in the house. Sa Newsroom Production Research yaon dyan si News Manager Mardela sa muya pong malalauman. Siyempre, sa Production Center ang AM po ng DZGB, Angel Mustaza. Sa IT, si Richard, tama ba? Richard Atos. Tama? Si Arven. Si sa nag-birthday kan saro. Si Richard, tama, si Richard. Kan April 1, belated happy birthday. Sa aga, si Sai. Si Arvin. Talaga sunudan, talaga naman. Ang pag-ultanan is 4 dias talaga naman. Advance happy birthday man kay Arvin, sa muyang tech guys o kaya IT guys. Ako mapon sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Welcome back, Giraray Tabi!
Tagabos na mga nag-aantabay man dyan, Manong Nonong Cordova, maray na aga tabi sa imo. Diyan sa Velamor Subdivision, kumusta dyan sa mga taga Velamor? Si Kompalan, si Sir na Pai Joel Regondola, maray na aga Pai Joel, long time no see tabi. Morning. Maray na aga hali man sa Pilipinas, sa gabos na nakalag-on sa Samuyang official Facebook page ang DZGB News Online Netwide Worldwide. Siyempre AM band, region-wide, netwide, online, on air. Laban po ang DZGB. Sige po. Idiretso ta na muna ang bulos kan informasyon dyan, bungkarasan ta. Kandalagan mga informasyon. Sa tuyang mga pag-iriba dyan sa luwas. Nag-itik-itik na po ang init. Puuna naman kan sa tuyang verano. Isihon taan informasyon, kumpareng Jim, marhay na aldaw, go ahead na. Yes, salamat tabi pade. Maray na aga sa mga antabay. Yaong kita ngunyan digdi sa barangay San Ramon, sa Banuan kan Uwas, sa ibong kan medyo mainitan na panahon na sa pagsabay kita tabi pade sa inspeksyon ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa mga proyekto na pinagpapatrabaho digdi sa mga barangay sa Tercer Distrito Canalbay. Yaon digdi sa Kasarabay Mian Council kan na barangay San Ramon sa pamamayo ni Kapitan Jose Riñon. Sistema digdi tabi pade kay wasan ini magayunon mga panalubong ngunyan ka na mga paroy and tamang-tama ini summer maarani ini dakulang katabangan ini na mapadakulaan sa tuyang produksyon sa paroy. Napira kay ni tabi pare mga patanom na mga bastante nangunyan ining sa mga pananom na gulayon balik na sa normal na pamresyon dahil ta bastante na supply. Ngunyan, iguanin na plano kay ni si Congressman Fernando Didi Cabredo sa mga maabot magsarabay-sabay ini na mag-harvest tabi pa de sobra ini na supply para digdi sa Tercer Distrito kan Albay. Ang plano malansar nin food caravan ang Congressman and itong sa mga medyo halangkaw ang presyo ng mga munisipyo halimbawa dyan sa First District, maging dyan sa Catanduanes, masubli siya kay mga lunadan and dyan dadararahon ang mga kuanay ang mga produktong halidigdi sa Tercer Distrito Canalbay. Aramo niya to, kauruno niya to tabi pa si Congressman Fernando Didi Cabredo sa konsepto na food caravan. Kong, good morning po sa ibong na linya po si Pio sa Angkor sa DCGB. Hello, Sir Pio. Good morning. Yes, good morning tabi kong Didi. Salamat sa oras. Primero, interesante kitang maray kong itong food caravan na iluluwas ta na, mapapakinabangan na sa tuyang mga produkto agrikultural dyan kan ibang probinsya tabi, over? Oo, digdi kaya, mga maiwaso na ang mga pigpatanuman malangan tabi, Sir Pio, digi sa ligaw. Sigo kami mo yan na pigmobilize na 500 na kabataan. Tapos nag-post ko nga ba ito swapon sa Facebook, mga pighanda na sa mga tatanuman, pigpatrakto kami na. Tapos, teba naman na banwa, sa mga agum kang kababaihan, pigmobilisar me. Sabi me, isasabay me kamo sa programa kang Doli Tupad. Tapos siya ko, magkakaigo ka mong income, pero agadong mo sa indo, maghanda ka mo ng lugar na mga tatanuman para sa mga agum nindo. So, duwa palang tabi, Congressman, approach, both sa mga jóvenes na encourage niya to magka-interes sa agrikultura, and ikadua, nag-expand pa kita ta primero baga so tarano man mga kababaihan sa nang pinag-involve ta ngunya so sa indang mga respetibong agom igwa maning drive na tabi, Congressman? Iyo, sa mga lalaki, sa mga makukusog ini, sabi ko sa inda, tabangan nindo mga agom nindo. Kamo niya ako mag-arado, handa nindo niya ako yung mga tatanuman ninda. Pero unin si Jimmy, inapot ako ko sa bago. Oho. Sabi ni Jimmy,
Ngayon, kung may waso na ngayon mga tatanuman, ano ngayon pag-dispose mo kan ang pagpabakal? Yes. Fasil man sa niya ako, Jim. Ang kinut mo na niya akong problema, Honda, so pagpatubo kang tanom. Pag niyaw na niya ako yan, madalion man sana yan, pwede niya ako kung mag-food caravan. So mga kamit-bid na niya ako dyan, sublian na ki-auto. So mga kababaihan, so mga kabataan, daraw ninda sa ibang mga munisipyo, higi sa probinsya ta. So yan ang konsepto pala tabi kung ano. All the while, nag-iisip ako tabi na dakol na so produkto dyan, ini pala antisipasyon na sa posibleng surplusage. Halimbawa, kung mataparan na mo na so lokal na konsumpsyon na pangangaipo dyan tabi sa 3rd District over. Okay, pero sa presente mo niyan tabi, iyo, Oo. gulpi na ang gulayon mi digdi. Guturo ko kay Jimmy, sa mga agyang tinampo, makahiling ka mga tumpok-tumpok, nagbibenta. Oho. Tapos barato, imala nga niya, ang pitsay digi sa muya, ang kilo na sa 15 pesos sa sana. Nako, masira mo niyan, gisahan mo ki sardinas na maharang-harang. So digdi nga ni isarong ko, tigtangro ko na, di sa niya ako ang gusto, pumasa niya ako digi. Iyo Di po. lamang may nag-intindi. Da gustong sabihon, iguananin, Igwa man silang tanong, o iguan man tanom. Okay. Congressman Tabi, sa assessment mo ano, at this point in time, sa ina uminabot ang level of self-sufficiency kan sa tuyang konsumo agricultural dyan Tabi, dara ka ining taranuman project Tabi nindo? ang para sa kuya, ang barometro ko dyan, pag nahiling kong barato, nagbaba ang presyo, gustong sabihin, alang ko ang supply. Kan sa Wangal daw, kan Simana Santa, niya ano ko dyan sa Bakakay, nagaputaw ka mga presyo kang gulayon, so pitsay, nag-abot pa dyan 60. Jesus Mariosep, samantalang dyan sa 3rd, 15 pesos. So kamote, pinost ko baga sa Facebook, pigpabaka lang yung mga kababayan mining 20 pesos sa kilo. May nag-react, kaya diging sa muya, 40 ang kilo. Nako. Sus. Kaya sabi ko, Jimmy, pag iniya ko mga maiwason ng bagong tanuman, nag-ani kami digdi, para mas kumita ng dakula, yung mga paratanom dadaron may sa ibang lugar. Yan. Okay. Magayon Tabi kung ano. Susangon yan, na-attain ta na. Primero so level kan supply, buda so pamresyohan, na neutralize ta na Tabi, Congressman. Ano po? Ako, Pio Tabi, nagpapasalamat din maray. Kang kinumbinser ko sa mga tao na magtaranom, ang sabi ko sa inda, nasa pandemya kita. Ang tao ding mga trabaho, ding mga kwarta. Nguya niya ako, dakol kitang mga oras, gamiton tayo ako sa mga produktibong aktibidad. Magtaranom kita, nga niya ako, na ikaw kitang makaon. Kung ini day ko nahapot kan mga nakalihis, paano ang pag-identify niya to kan mga daga dyan na pigtatanuman na bagang mga may sadiri kaan, ano ang arrangement Tabi nindo sa may sadiri kaayan kan daga na pigtatanuman, mahiwasan mga pigtatanuman, manlain-lain na lugar dyan sa 3rd District Tabi? Bako man yung problema Tabi, Pio, ining mga may sa diri ng daga, kikaw ako ng kambarangay, yung mga kapitan. Pala, tita mo daw, katanong ngayon kung didi, sige nga, magayon niya yan. May paggamit din da. May iba nga niya dyan, may nagtanaro na sa kuya, pagkaputa ko sa ina lugar, tinaramsa ko sa barangay, sabi ko, pakunaman niya po ang sakop ng 3rd District, kamalik na niya ako an. Iyo pala. Iyo pala ano ta. Ito pala na sa indong pagpapatanom, bako lang na backyard gardening dyan sa mga harong na igwanin solar. Nag-identify ka mo nin mga lugar na fertile dakula, duman nakipag-coordinar ka mo sa mga may sadiri over. Iyo po, mga kapitanan nakikiuron dyan. Aha, sige. O di, sige Tabi, kung Didi, kung igwa ka pang gustong idagdag para sa mga paraan tabay, lalo na palan,
itong Suraber Dam, kumusta na ang development kan trabaho kayan tabi? Sa kuya, ko nabig po ba kuya, na-high blood ako. Tata mo yan nga, dahil naman makatanong sa mga farmers dyan, ang simbag sa kuya, suma-install ngayon ang rubber tube, mga Chinese. O kaya, sabi mo kay Jimmy, kung magabot niya ako yan, maiba kaya ako sa kumagsabat. Sus Mariosep. So, what would be the decision for now, manungod dyan sa rubber dam na sa Indo-Tabing opisina? Iyan sabi ninda, mga Chinese engineer ang kinakaipuan na mag-install kaya. So, naman kitang maginibugan, magalatalat kita. Iyo tabi. O di sige. May mga travel restriction magamo niyan. Oho, o sige. O di sige tabi, Kong Didi, kung ikaw ka pang gustong idagdag na sa imong oras, please go ahead. Okay, ang pangapudan ko pa may nasa panahon kita kang kadipisilan, taon ng krisis, dakol ang nagaanrangay mo niyan. Hindi kita mawala ng pag-asa. At gusto sa ng paghigos, lalo na yung pagtatanom, yun ang kinakaipuan sa panahon na ini. Kaipuan ta ang pagkaon, mga masusustansyang pagkaon, na ang panlaban sa COVID, sustansya sa pagkaon. Yeah. So, salamat tabi, Pio. Thank you so much, Kong Didi. Mabuhay ka. Yeah. Okay, tabi, si Kapitan Isos rin yun. Tayaw naman sa nakita digdi sa barangay. Madangog lamang kan mga kabarangay. Akap, kuna yun dito, sa talinga mo, sa talinga mo, sa talinga mo. Sa talinga mo ilaw. Yan, madangog ka. Nadadangog ka, Kap, sa radyo. Si Pio po ang nasa angkor sa DCGB. Ngunyan, Kap, mahiwasununo na nining mga makabasan. Igwa digdinin patrabaho, na kumbaga kung nag-igos ang regalo ni Congressman Didi Cabredo, proyekto maigos ka mo digde igwanin farm to market road manan bintahe po kayo ni na igwanin patirampo nasa daw kayo ng mga makakamahiwasuno ng mga makabasan. Si Kapitan ni Jose rin yun ni tabi pa din. Sir Teo, good morning po muna. Kap, morning. Aram mo sir, ang proyektong ini ni Congressman nakulang tabang ini sa muya lalo na sa mga parauma. Pakulang lang sa parauma. Kining proyektong ini ni Kong, ini ang pinakang magayon na ginibo ni kasatuyang congressman na talagang nakulang pakinabang mi kaini lalo na so pagtrasadar kan sa muya mga produkto mga dipisilan. So mga sa harvester, siyempre na makalao. Sa mga tricycle, tranquilo na. So mga para paani, kaya na mapakaryada kay Arayo, so magamino sa pambayad kan sukuan. Kumpara kung daining farm to market road daining pinagpapagibo sa ngunyan, mahalan pagpahakot. Ompo, kung daini, siguro maabot kada sako mga 50 pesos. Matindi. Oo. Kaya sa yun nga ni sir, dakula ang kaming council, nagpapasalamat primero sa muyang congressman na tinawan niya ining atensyon. Kaya salamat kay Kong Didi, nailing niya kumbaga sa kwan, importansya kan mga kasaritan lalo sa muyang mga parauma. Kaya si Kong Didi, yes, number 1 ini, matinabang talaga ining maray na kaipuan kan kasaritan, nailing niya talaga. Kaya binugtak niya ining tinampong ini, na aloy na panahon, talagang ini pakikinabangan ini kang parauma. Okay. Sige tabi Kap, mga pirang taon manindo yan na pinagmaut na magkaigwa dyan ni tinampo, over. Ay, Sir Pio, aluyo ng maray, since kagawad pa po ako ito, mga 1980s pa, yun na inis pang aturugan ko. Oho. Ang primero nga iguyan ini kan inod na si Congressman Gonzales. Opo. Tambakan mi na ini. Ito ba? Kaya lang, nagbisita si Kong Gonzales. Tigasadol kan sa parauma. Ay tanong nang inayaan abo ngaya ka mong matawang tinampo. O sige. Kaya ito binayaan ito. Yeah. Kaya lumipas ang mga taon, aloy pa. Pero pasalamat kita na sa ngaran sa muyang congressman na si Kong Didi,
sabi ko salamat kong pag kita nakakuan sana ma-realize ning tinamputan digdi. Ang sabi mo kito ni kung bayaan mo nga kapitan ta kung siyempre yung kita ibunta yan para sa karayang kang gabos. Oh. Kaya salamat maray. Kung didi talagang nagpursige siyang maray. Pero ang kondisyon baga Tabi Kap, mag-irigos ang mga nasa constituentes mo, yaonan pagigos ka mga residentes mo? Ay, pirmi ng yaon. Lalo na ngunyan na sa pandemic kita. Kailing ko ang ebidensya o to sa palibot kan sa imong barangay hall, harus palibot ki mga pitsay, mga madambaon, gagamit ka mo kay mga pestisidyo, mga kwan, o natural sana? Natural sana tabi ito, sir, takwan. Unang-una, dahil bang kita kipambakal mga fertilizer, gagamit niya sa mga organic. Very good. Okay. So, yung man sana, unless na may mga gusto kang maipaabot sa mga residentes mo kapaguhay Tabi? Ang pinaabot ko sana sa kwan, masako yung mga residentes, dapat ako lang magpasalamat yun sa kikong, ako di ko sigusan ta, matukaray ta primero sa to yung pagkingwa, tanganing matuata, so kakuhan ka sa to yung pamilya. Okay. Thank you so much, Tabi Kap. Mabuhay po kamo. Opo. Salamat si Kapitan Jose Reñon, diki sa barangay San Ramon, sa Banuan, Uwas, Albay, Tabi pa rin. Iyan na tinampo, kumpadreng Jimmy, existido na. Dahil, pinagpupunta ka na kaining sa mga, na po ka ni Kap, sa mga sa gilid, Forma. Pamorma. Embankment, tapos pinagkukuha na, pigpaparantay na, so may heavy equipment tigde, pigpaparantay na sa ibabaw, pirang distansya ka ni Kap? Siguro more or less mga 2 kilometers sila. Ang sabi, gari mas maharani na di sa ligaw. Ay, yun ang maray. Pag natapos, mas talagang pasiluno ng maray ang nagkulaw ng kagianan. Kagianan niya digdi sa pag-transfer ka sa mga produkto. Rani na, madali talaga. Okay. Okay, Tabi Kap. Thank you so much and mabuhay ang mga residentes mo. Council kan Barangay San Ramon, Uwas, Albay. So yan, Tabi pare, ang sa tayo mga dagdag na informasyon with Congressman Fernando Didi Cabredo, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadreng Jim, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Ang Taranuman Project ni Congressman Didi. Iyan na, tataod-taod, ibabeltadahan ta. Magkaigwa kita ning paglaom, makatod kita ning istorya ang paglaom sa satuyang mga kabarangay. Sa taon na inikan, kadipisilan. Bunjing, tabing advice mo? Tagari may interview si kumpadreng Jomar sa Chief of Policeman. Pagkatapos na tiyempo kitang ma-time check, may sponsor. What would be your advice, Tabi Bunjing? Time check muna tayo. Kumpadreng Jomar, time check muna tayo. Taigwanin, nagkakanigong dapat nabasahon na tiyempo kita. Standby muna pa ding Jomar. Butobot kan trompetilya ni Abogado Harry Roque Duman sa Palasyo Malacanang. Sinyala dapat itamaan mga oras sa satuyang relos. Oras Pilipinas, sakto alas 9:30 naga. An oras hatod sa Indokang United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante
asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman may maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa paggamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma attack, eczema, kidney problem, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrition, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Needs Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng isang malakas na immune system gamit ng mga supplement ng Needs Wellness Center. Ito po, si Jenang Rasol. Anong problema ng anak mo? Nagkailang po sa kidney, tapos UTI, kunting sampol sa baga. 3 doktor na po ang pinuntahan ko. Ang sabi niya, pag hindi pa ito gumaling ng gamot, dadalhin sa
po. Tapos po, narinig ko po sa radyo, kaya po pumunta ako. 3 weeks lang po, napagagaling po ito ng anak ko. Nakalakad na po siya. Kaya po, salamat po kay niya. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa aking SIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Needs Wellness Center sa inyong lugar. Ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabriles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Minis Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Si Mr. Victor Neri, artista, social worker para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. As an actor, kailangan lagi akong nasa best performance ko. As a public servant, para lalo akong makatulong sa kapwa, ay dapat matulungan ko rin ang sarili ko na laging nasa best condition. Kaya I always start my day with a cup of Best Cafe para sa matinding pagod at puyatan, kaya kong gumawa. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. May sangkap na guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, malunggay, barley grass as in stevia, daing asukar. Like me, you also deserve the best. Enjoy Best Cafe every day. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, doro-diretso na kita kang programa asin bulos kan mga informasyon dyan sa luwas. Katuwang Taan Mega Force Patrol. Paghali duman sa Tercer Distrito kan Albay. Ibirik niya to sa tuyang mga antena duman man sa Premier Distrito. Aramon ta sa mga follow-up reports, mga pangyari dyan sa iya man na responsable o kaya area of responsibility. Si Compadreng Jomar Bien, dyan sa First District. Pading Jomar, marhay na aldaw. Go ahead, tabi. Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Adiyon ako tabi, Pio, sa opisina ni Police Major Sammy Rialuyo, ang Chief of Police kan Malipot. Gusto ko kanya itong maraman ang istorya. May koneksyon duman sa Sarong Barangay Kagawad sa Malilipot na binadil. Marisa na nga ni taligtas, may tama pero ayos naman ang kabuktakan. Binadil siya, pag-iriba niya sa ng Barangay Kagawad na parehasin dyan taga Barangay San Antonio Santicon kan Malilipot. Ano ba? Islang barangay ni Tabi Pading Pio, duman nangyari ang insidente. Nagluluwas na ang Barangay Kagawad na buminadil dati nang may mga record man, criminal record na may nasintensya naman nga ni pero nakakumple naman kan sa iyang sentensya. As in may pending case pa sa mga oras na ini at large pa ang suspitsado. So gabos na yan, aramot ang istorya digdi kay Police Major Sammy Rialuyo. Sir, live kita sa DCGB. Nasa ibong na linya si Pio Fernandez. Hello, sir. Good morning, Sir Pio. Yes, good morning, Tabi, Chief. Primero, salamat sa oras. Chief, ma-forward na po kita. Ano na ang development kan investigasyon? Ano na po ang nagluluwas? Tabi, over. Actually, we are still on progress ng patuyang investigasyon. Kaso biktima nasa ospital pa.
operahon so bala na nasa braso pa niya. So, suspetsado tabi, Chief, hain mo niyan? Suspect, kahapon pa, after nung incident, medyo duminulag na dahil na duman sa Barangay Santikon. Ay, opo. May tracker team tabi kitang pinag-organize, over? Igwa. So far, ngunyan, so tracker team ta, dahil nag-ooperate, dahil unang-una sa police, dahil man kay personal knowledge of the incident, ang pigigimutan mo niyan, imbestigahan ng kaso, then i-file sa prosecutor's office, mahanap kita na magkaigway ng warrant, bago ta hanapon si Kagawad Birmas. Ay, opo. So, malos na regular filing tabi, Chief, over? Opo. Regular filing na lang tabi ini. Oho. Chief, ano po ang nagluluwas motibo, over? Actually, ang motibo ka ini, itong luma na nindang pinagkasinabutan, may old grudge na ini. Manungod sa ano da tabi, so da ipagkakaintiendehan? Actually, di mi pa masyadong na kalkal kung ano yung personal problem na because ako ini magsadiring tao man lang so agum kain ni biktima sa kaining suspect. Sa diring mga tao man sana, so biktima buda suspetsado, blood relation. Opo. But prior to the shooting, kahapon, accordingly, yung aki ng biktima, agdang maginom, kaining suspect, but he refused. Then, later on, accordingly, binugbugin ng aki na nagreklamo sa barangay. So, nung sa aki nasa barangay, si Kapitan opted na ipatawag si Suama ining Barangay Kagawad Efren Bumbita, pinasundo sa tanod. Okay. So, while walking along the way towards the barangay hall, upon reaching dun sa may vacant house, abandoned house, pinutukan kan suspect ining biktima. Parang tinambangan, over? Parang ganon ang lumulwas. Opo. Anong klaseng armas ang ginabit-tabi na badil? Actually, it was a short firearms but still hindi pa ma-certain kung anong kalibre. Ay, opo. Sir, parehong eksistidong Barangay Kagawad ini, over? Opo. Pareho sila ngunyan Kagawad, incumbent. Nako, sus Mario, pareho pang incumbent pala. Now, kung igwa katabing pangapudan, Chief, sa publiko, para sa ikare-resolver kan kaso sa paagikan pagkakadakop or pinpoint maski nasa process pa kita kan regular filing, go ahead tabi. Ang pangapunan ko lang po sa lalo nagbigay sa sa suspect na kung pwede voluntary surrender siya. Ang pangulining krimen na nagibo niya. So far kasi maski ituro ini sa tuya kan sa tuyang mga netizens, wala pa kitang kakaputan na authority na arestaron siya. Yan, tapin pointed na kung si suspect, kaya lang data na basta-basta ma-arrestar tabi, sir. Ano po? Opo, kasi wala kita dun sa tinatawag na yung warrantless arrest. Yung warrantless arrest. Opo. Na dapat may personal knowledge ang police, then within the prescribed period, may prescribed period kasi ini. Opo. So, would be appeal na lang, solamente is mag-surrender siya, voluntad. Opo. Bilang isang barangay official, dapat he must be responsible sa kanyang pigigibo. Iyo, opo. Chief, na medyo curious lang ako, di badil ini, kumusta ang monitoring do sa mga loose firearms sa imong AOR, over? Actually, kami on the process na identifying of those persons na may loose firearms in their possession, and padagos kaming nag-launch ng kampanya, yung search warrant operation. So kung meron,
nag-apply kami ng search warrant after makakuha kami ng mga deponent. O sige. Salamat tabing maray, Chief. Mabuhay ka mo and ingat tabi. Likewise po sa Indo, Sir Pio. Sige. Yung mga tagay ng Nyog. Opo. Kumpadreng Jomar. Thank you very much, Major Sammy Rialuyo. So, yan tabi, pade, si Kagawad Ubito Bermas, iyo na day pa na kukuha, or sabi na nga ni, tapos naman pati yung hot pursuit to, day na may susabay na sa pursuit ko ni Madako, kaya regular filing na ang kaso. Maray naman ang sitwasyon, ang kabuktakan, although kay po na operaran na parali yung subala, itong si Barangay Kagawad Efren Bumbita na nasa PRT death sa mga oras na ini. Basado sa kumpirmasyon man ni COP na itong si Kagawad Bermas, igwapang sarong kasong pinagkampango niya. Napuwera kayo itong sa mga nagpakatapos ng kaso, dakol pala ni si Kagawad, ang kaso. Dakol na kaso, ano? Pagkatapos na, ang kaso mo niya napighampang napuwera kayo ng pangyayari kasudma, kung may file na ini, na dakupata sa tupada. Oh, yan. Di... Kalupit kasuhan ka CIDG. Opo. Patong-patong ang kaso, ano? Oo. Sige. Dakol-dakol na ang Panginoon. So iba, ayos na. May mga naariglo, may nasirbihan. Ngunyan, hindi naman sa yung pigampan. Plus utupada. Yan pa rin mga informasyon. Jomar Bian, DCQB. Salamat, kumpadreng Jomar. Mga follow-up report dyan sa luwas. Kasabay si Chief of Police Rialuyo. Igo na lang po kita ni 12 minutos bago mag-alas 10. Tingog kan Banuan, DCGB, diretso ang dalagan kan informasyon. Alamon taman sa area, di na kita sa Segundo Distrito, Legazpi, Daraga, Old Albay area. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, good morning, please go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, padagos na ngunyan ang patrabaho kan DPWH 2nd District Engineering Office sa pag-ayos kaining flood control system siring sa Macabalo River po dyan sa may barangay 18 Cabangan West. Ngunyan, nalataran kan DCGB News matapos na magkagawa ng improvement ang nasambitan ng proyekto na pinaunahan kana nakalihis pang Oktubre 9, 2020. Kung sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay DPWH 2nd District Engineering Office spokesperson na Richard De Jesus, ang sinabi na nakatalaan ko tanining matapos kan nakalihis na Pebrero 10, 2021 alagad dahil nga siya nagkapirang rason siring kan mga minaging bagyo kan nakalihis manataon na pinjentehan patrabaho kini alagad tinawan niya ni nasigurasyon na tulos-tulos nindang gigibuan ang magkakanigong lakdang tangani na marikasman na makompleto ang proyektong ini. Nabi ni Jesus na beto ka nasambitan ng proyekto, yung tangan na malangkawan lamang dyan ang flood, umayos lamang ang flood control system, lalo pa na kada best na makusog ang paguran. Sinman nagkakaiguanin bagyo, nagiging vulnerabling maray ang nasambitan ng lugar sa pagbabaha na kung minsan may naabot sa lampas pa sa tuhod. Ngunyan, sinabi ni De Jesus na iguainin ni laban na 300 metros more or less, asin man pinag-alokaran ninda ni poco mas o menos 23.7 milyon pesos na kantidad nin fondo. Natuwang ninda sa nasambitan ng proyekto ang Macapa Corporation asin pinagsisiguro na tulos-tulos ining matapos tangani na inkaso man umabot naman ang panahon kan taguran asin mga bagyo, handa naman ang mga residentes kan barangay 18 Cabangan West asin man iba pang pagtaraid na barangay sa kontra sa pagbabaha digdi sa syudad kan Legazpi. And iyan na project, posibleng may epektong maray sa flood control diyan sa may puting daga, Gibara, pababa Esteves, over? Kasi inian magiging sabi ka na pagkikipag-uro niya sa tagapagtaram, inian magiging paagi tangan ina tulos-tulos may wawa ang tubig pasisiring sa Macabalo River, tadyan na i-stack ang tubig kaya minabaha tabi, Sir Pio. Yan, perennial problem yan. So, ngunyan sa leadership ni Engineer Warren, ni DE Warren, napuna na so mitigating measure yan na flood control naan, mawawa na dyan na tubig na hali dumambaga sa may tulay, palaog sa puting daga pababa. Roger to that, Sir Pio. Diyan ang wawa, buda sa iba pang mga hali digdiman sa may Esteves, over. Yes, kaya ang ginlubunin da garuin ay dining and pinataas-taas ninda to 4.2 meters. Tangan ina maski na may mga harong dyan sa gilid, dahil man
mapresente ang bulos kan tubig in kaso na magkaigwanin makusog na paguran. Dyan talaga daw, Sir Pio, kan mga nakalihis na taon, bulan, talagang sadit na supigagihan kan tubig pasisiring sa Macabalo River. So inakad, inakad, pagkatapos tataas-taasan, so mag-inibong na ulang. Roger. Okay, pero dahil man pinahiwas, inakadan sana. Yes, iyo tabi, Sir Pio. Okay, sige. So yan ang engineering, kuwan pala ninda, engineering design, buda itong pag-antisipar dyan sa baha, over. Yes, sabi ninda, prone maray ining lugar na ini sa pagbabaha, kaya ini man ang mitigation efforts ninda, tangan nila dahil na mautroan mga, siring na sa nakan last year, sa Pio kan mga nagsurunod-sunod na bagyo, talagang grabe dyan, maski mag-uran sana, grabe daan pagbabaha, kaya sa panginot ni Engineer Warren Asutaya, bigihinguan ninda na matapos ini mantang yawan pagkita sa tag-init, o kaya panahon kan tag-init. Iyo, well done. Ana pag inisyar kang proyektong iyan, sagkuduman sa may harong nara Engineer Warren, iabot kan baha kung talagang minawa ang tubig dyan, over. Yes, tabi, Sir Pio. Sige, go. Sa tabi, Sir Pio, sa tuyong impormasyon haliman niya sa Kabangan Westwood Boy sa Mobile, Ans Galaro, DCGB. Salamat, Ans. Sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Sa tuya pa yan nababalitadahan, pati ka itong sa report ni Compadring Jim sa 3rd District. Mientras tanto, 7 minutos bago mag-abot ang alas 10 nin pagkaaga, tingog Kadbanwaan, Pilipinas. Si Renz nasa linya man, Ramonta, ang bulos kan informasyon dyan sa Daraga area. Pati nasasaya man ang mga nasasakupan na AOR. Nasa linya si Renz Luna. Renz, marhay na aldaw, go ahead na. Yes, maray na agad Sir Pio, maray na agas ng mga parantabay sa mga tugan niya itong mga bareta nagdepensa na market administrator ka na Daraga na si Sir Natemis na lubet sa gabos ang mga nakapag-obserbar kan mga pangyayari digdi sa lokal na merkado na kung saan dakol na nakaabot na reklamo manugod niya ni kay diong pagpabulos din mga tubig hali sa mga drum na igwang mga laog ni sira na pinagpapabulos digdi mismo sa may gilid kan Tinampo digdi sa lokal na merkado kan Daraga. Pigwawa sana sa Tinampo. Roger tabi, Sir Pio. So mga tubig na ipiglinig kan mga sira sa merkado? Roger tabi, Sir Pio. Grabe yan. Sige, Sigun digdi kay Sir Natemis na Lobete, ang market administrator ka na Daraga Public Market sa iyang sinabi na ang pagpapabulos ka na ng bitan ng tubig bako man pigdiretso digdi sa Tinampo kundi digdi sa kanal digdi mismo sa likod ka na wet market. Sigun sa iyan na pwede man asinwara man ni pinagbabalgar na ordinansa digdi sa munisipyo pinaggibo ka na managakapirang mga paratyenda dahil lang tadaiman tabi ni Sir Pio Delicado sinuwara man laog na mga solidong mga parte ning sira ang pinagpapabulos dyan sa kanal kundi tubig man sana. So, sa iya, bako pala daiman ipigwa sa Tinampo kundi igwanin drainage na pipaagihan man. Roger tabi, Sir Pio. Yan, sige, go. Asin na pinahimutikan kan sa iyang opisina na kung saan ang pagpabulos nga ni ka na tubig na igwang hali sa mga lalaganan din na mga sira. Ora man or daiman makadara ni na mabatang parong digdi sa wet market dahil ang kondisyon niya sa gabos ng mga nagbabaragsak nin sira digdi sa lokal na merkado na pagkatapos ipabulos ang tubig hali sa mga drums digdi sa drainage o sa kanal digdi sa likod kan wet market tulos man ining dadag na son nin tubig tabi, Sir Pio. Roger. Kaya sigun sa iya na dapat oray kaadit ang mga tao dahil ang tamas nga na obserbaran na pinagpapabulos hindi sigun sa iya na wara man pinagbabalgar na ordinansa digdi sa munisipyo asin na pinag-asigurar man na wara man mga kaibang mga lamang loob din sira na pipabulos na tubig dyan sa kanal asin di dagnas man sana pagkatapos kaya wara man giraray parong na mapaparong digdi sa wet market kan Daraga Public Market. Anigwasan na palan bako manalaman loob kundi lamang labas. Lamang labas sa tubig sana. Tubig sana. Sige. Yan sabi, Sir Pio. Ano karagdag na barata digdi sa luwas? Rans Luna, DCGB News. Salamat man rin. Sali dyan sa Daraga Public Market. Ang informasyon kapaagi man ni Temes na Lobete ang sa tuyang market administrator dyan kan Daraga. 4 bago mag alas 10. Ilawag ta na si Compadring Al sa tuyang primerong oras ng programa. Compadring Al, marhay na aga. Go ahead na. Yes, good morning tabi Paring Pio. Digdi sa may okasyon
kung saan nag-distributor ako Bicol nin mga toolkits para sa mga naggraduar Desnatabi and Bicol. Si Congressman Saldico may mensahe na bigkapaabot sa satuyang mga kababayan. Masaya, no? So, ulit, kailangan masyado tayo masipag, no? We work mga 16 hours a day, no? Para lang makuha natin yung patama na, then proper planning. Number 2 is the relationship. Tatlong item lang ho yan. Maging tayong masipag, maging mabait, na kaya with a good relationship. Then, number 3, yung persistent, no? Makulit, no? And yung relationship natin. Okay, so yan ang padago sa kapayag ni Congressman Ko para digdi sa mga nagkatarabangan ka na ko Bicol na biging ganyan sinda na kumbaga magtabang na makabangon na kita sa epekto ng pandemya. Roger. Create ngayon na this pandemic, doon na mismo sa area mo, sa community, since ikaw na mismo nandun sa barangay level, advantage ka na dito sa mga malalaking negosyante sa sentro. Hindi ka na pupunta sa downtown, kung doon na mismo sa mga nangangailangan sa area mo, diretso na. So, advantage na ho yan. And hindi ho tayo, basic ho yung mga sa pag-welding, sa bakery, pandesal, pagkain ho yan. No, so, hindi ho tayo mahirapan yan. Okay, so Congressman, ito po continuous na programa ni Kanako Bicol para matabangan sa mga kababayan. Yes, ano po yan? Ito po continuous na programa tapo ni Kanako Bicol para lalong matabangan tayo ng mga, lalo na yung mga yaw sa barangay na dahil po nin, kumbaga dahil natawan nin maray na trabaho dahil nga ni sa kakulangan kan mga karaman ng databi, Congressman. Yes, ini business mo yan. Nakamit na ang satuyang haloy na plano na taram na bakulang training ang satuyang itaw kung hindi tawantang gamit para linda mismo maging successful na entrepreneur. Kasi pag training lang, kaya mo pa maghanap ki trabaho, maghanap ki matatrabahoan, maghanap ki sa abroad o magpa-Manila. Ini, dahil na kipuan magpa-Manila. No, ang satuyang expected na matatawan sa Kabog, na Kabikulan, around 906 na matawang ki negosyo na livelihood, may equipment na, may training, pati ang paano pagbenta, paano pag sales stock, pag-develop kasarong negosyo. And kaya magayon po ining programa kang satuyang na narealisar, kaluit pa po ining pangarap na mangyari ngunyan na dagos na po. And may allocated na budget na po kani yearly sa sponsors mo ka na Bicol para sa programang yan, Kong. Yes, hopefully tuloy-tuloy ang satuyang support ka sa tuyang national government na yun yung satuyang inganya, pakiulay sa indana dahil lang magtaw kita, provide kita ki-training kung hindi, pati mga gamit sa pagnegosyo na kukumpletaran ta na. Magayunon po ining bahagi, madidevelop na po ang skill ng bawat sarong Pilipinos. So iba, dahil pwede magtrabaho pag-aldaw, pagkabanggi, extra job. Then pagkaya na ninda magtindog sa sadiri, pwede naman sila maghali sa saydang trabaho pag nagdadakula ng serbisyo. Opo, related yan. Kung mensahe ka po sa mga Bicolano sa sitwasyon tango yan, sa parteng message po. Well, sabi, we have to live with the virus, we have to live with the pandemic. Iyon na po inipigikibuta. Data na masyadong, we focus na rin di matawang ki livelihood, matawang ki negosyo, baka nga ni training kung hindi gamit sa with this. Dahil kita, swerte kita sa Bicol, GCQ kita, dahil kita dahil human ang piktaw sa tuyang biyaya ng Diyos na dahil kita masyado apektado, no? So hindi pong negosyo sa tuyang tutukan na ma-empower kita gabos and gabos na mga pangangaib ko for every barangay, igwa ki bakery, igwa ki welding, igwa ki hilot,
So, magkakaigwa na kitang city sa bawat barangay. Magkakaigwa na kitang commercial center sa bawat barangay. Thank you so much, Congressman Saldi Cotabi Panigpio. Naisingit na digdi sa ginigibo nindang programa. Ewan na pag-distribute kan mga toolkits para naman sa mga nagkatrabahan na protesta na libre ng training, libre pang toolkits, dakulang tabang sa kabuhayan kaniba niya itong mga kaupayang Bicolano. Alinig Live sa Embarcadero, Alarmario, DCGB. Salamat Al, kasabay si Congressman Zaldico. Kanako Bicol sa padagos na pagtauning oportunidad, transfer of knowledge, training, oportunidad na makapaghanap buhay, ako Bicol. Taod-taod ang iba pa, pakaliis kan station break, news break, asin halawig na hanap buhay. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, kapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsules. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na nainarereparo. Maging maingat. Digdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaokitaning virus. Pirming rumdumon, nakapagkontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdaraynining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Lahat tayo may mga mahal sa buhay, pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan, kayang araw-arawin, dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw.
Oo, ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB. 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 17. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nasa full capacity na ang Lung Center of the Philippines o LCP dahil sa padagos na pagdakol kan Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa nasyon. Sa abiso kan LCP, nasa 200 ng okupado ang sa indang emergency room mantang sanggatos porsyento na ang okupado kan sa indang COVID-19 wards. Dahil ang digdi dahil na nag-aako pa nin walk-in na mga pasyente ang LCP as in mga elective surgical as in non-emergency medical non-COVID patients. Mantang enot naman na pig-anunsyo kan Private Hospitals Association of the Philippines na madali nang mapano ang mga ospital sa NCR as in mga kataning na probinsya. Yan ang pangalas 10 na bareta, halig din sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Mega One, ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang iba ka idol.
Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensahe ito sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 per DTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etsyapwera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etsyapwera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog dan Banwaan. Pio Fernandez. Si Pio Fernandez po ni, bahay ko to, naka-GB ako, informado, protehido ako. Kiteng tang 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 kitang bang bang kipeng. Ay, naintindihan ni para patugtog ko na ako naintindihan dekada na. Kibing bang bang kiping bang bang kibing. Si Pio Fernandez pa ni, bahay ko to, naka-GB ako, informado, protehido ako. Ecstasy. Sige, diretso kita kan mga istorya. Aramon ta, an bungkaras pa kan informasyones. Diyan sa satuyang palibot. Digdi naman kita sa Legazpi area. Ay, may mga pinag-schedule pong brown out yung Albay Power and Energy Corporation. Diit na dagit patabi. Ano, talagang iyo yan. Sa pagmaniugot na mapakarayan ng mga linya-linya na yan tabi, ano, parang birth pains baga, ano, bunjing. Dahil maning maginibo talaga, kundi talaga magpa-brown out eh. Tapi pakarayaan mga linya, ano po? Diit pang dagit, sa tuyang iluwas.
taan pakatapos kaan, mantinido na po gayon siguro. Nasa linya na si Luens. Luens, marhay na aldaw. Go ahead na. Salamat abi Sir Pio, abong ipabuntog sa pagpasubo ni Kapitan Henry Asejo kang Barangay Bunot, Legazpi City. An sa iya mga barangay tanod na basta-basta sanang saluhon ang problema sa pagmamando sa traffic sa duwang busy na National Road intersection entry kan Legazpi diversion na St. Peñaranda Street Extension sa Mayawa Bridge area na ikikauyam na kang publiko dahil sa paggubot kan bulos nin trapiko digdikon rush hour. Ini ani pinagunambita ni Kapitan Asejo kan makaulay siya kan DCG Beños, although magayon man daw kuta ng makakatabang, pero bako man daw basta-basta ang siring na bagay na basta-basta sa nanindang lalaugon ang mga bagay na pinagmamantinir kan Legazpi City Police na iyo daw ang mas kapable as in eksperto nag-adal nin alawig na panahon ang mga siring kay nita kung arog kayan ang mangyayari dapat may alawig man na panahon na pag-iinsayo mo na nin marhay sa iya mga barangay tanod para makatabang talaga sa pagmamantinir kan traffic sa lugar. In other words, the science of traffic. Roger to that. At may punto si Kapitan Asejo, taan mga tanod, force multiplier man sa naiyan on a limited capacity sa pag-iksihir nin maray na bulos kan trafiko. Roger to that abi, Sir Pio, kumbaga, oro alalay sa daw sindakan, pulis mismo. Day ipag-printera mismo, lalo na yan dyan baga, hali kang UST, masakat sa tulay, pababa na dyan sa intersection, palaog na dumabaga sa may pabugtong, dyan ang matindi lalo na alas 7, alas 5. Correct ka dyan, tabi, Sir Pio. Sige. May mga nagkakapira kayang individual na sige ang suistir daw sa iya na dahil sa sisibot mo niya sa kakulangan ng personal nga patura, ano daw no magtumarkwenta mo na daw digyan mga tanod, gani na mamantinar ang bulos din trapiko sa lugar, pero susog sa pag-agad ganin in reaction sa nasambit na kapitan, uulito niya, bako man basta-basta ang siring na bagay na matindog sa nasinda dyan, na dainin magkakanigong kaaraman sa siyensya nin mga siring kaning troubleshoot sa trapiko, napadagos nga ning nagugubot asin nagkakatiripo nin marhay. Iyan nga ilinga, halimbawa patindugan mo dyan nin tanod, ma-traffico rush hour, ano? Roger. Halimbawa, ni nag-adang-adang na ambulansya. Duma naman sa ibong nalado, nag-adang-adang fire truck. Correct. Sa ibong nalado naman, patrol car kan pulis, puro nagwawarangwang. Haputa daw ang tanod, arin ang papainuton mo. Roger to that. Yan, anigo ning pagkaaram kaan, the science of traffic is ang traffic police officer. Correct ka dyan, tabi, Sir Pio. Sige. O, tamano nutaran na dahil sa kawaran perminin mga pulis na nagmamantinar kan siring na bagay, permigubot ang trapiko, anas tiya agyan resulta, nagsasarabatan lugod, asinde na nakakairo sa bulos ni trapiko, maski pa may ambulansya. Iyo nga ni, igo nga ni andyan yung kalkulasyon. So pig-apod na platooning, ano? Correct. Pigahiling iyan kan traffic officer na nagbuburo bailid dyan sa tahaw, baga ano? Pighiling niya an wala, an tuo an inutan ang likod. Pighilim niya ang volume kan traffic kung iguan ng pinag-apod na platooning. So kurumpul-kumpul na parang mga platoon baganin CAT, ROTC, CMT ka ito. Correct. O pag halawig na duman sa ibong, it's time to stop naman. So nag-agi, papalusot mo sa ibong. Roger to that. O iguaning siyensya kaya dema talaga kaya kan tanod, lalo ko ng tanod may hangover. Saka sinasabi ko sa iyo. Kung iniwal pa kan agom, saka kung inindyan pa kang jowa, di mapabangga na sa nandyan. Kampiday, bagburungguan at malibong sa payo kan tanod. Ayo. Roger, kung nanonotaran bagay, guwaman in Traffic Management Division ang Legazpi City Police, alagad susog sa pakikipag-ulay kiraray kan DCG Beños, kay Chief of Police Lieutenant Colonel Rodilon Bitita, pinagigibo man daw nindaan gabos ugaring talagang kulang ang pulis na ipinagkukulukar sa nasampitan ng lugar. Pero ang anagad masana is during rush hour. Roger. Rush hour ba lang? Diyan sa may intersection na yan. Correct. Tabata minaagi dyan mga 10-wheeler, 16-wheeler, 18-wheeler. Correct. Bus, minibus, gabos, bukid de gira, minaagi dyan. Roger. Sus Maria Joseph naman. Sige. Roger, sa yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag pag-istorya, halinig sa Legazpi City Port area. Ako po, si Luis Burse Barcera.
Salamat Tabi Iluwen sa mga dagdag na istorya. Tama yan si Kapitan Asejo. Although di naman natin tinatawaran yung mga tanod dakulang tabang sinda sa pagmanihar, simpleng bulos kan trafiko, parking gabos. Pero sa science of traffic, araw ka na busy street, main road. Iyan na kalabaan kang Calle Rizal. Hali kan Ligaspi, patukad ka sa tulay bago mag-UST. Yan. Matindi yan dyan na converging point, choke point during rush hour. So, dahil mo dyan dapat itiwala sana, basta-basta sana sa tanod. Ang traffic management, hararom na siyensya yan. Tig-adalan yan, igonin mga basics dyan tabi, and basics and beyond para ma-control mo ning marhay ang trafiko. Yan. Buda, so mga nagmamaneho man, tabi, dahil kung mo magparabasol sa polis, tani babagabunjing, minabasol sa polis. Kaya ngayon matraffic, tamay polis. Kundi ngayon polis, birigayan sana, duro-diretso ngayon biyahe. Yan. May punto man tabi ka mo. Pero pag nagkaburungguan ka mo dyan, papaano na ang pagdeterminar kan liability duman sa danyos? Mataram naman, paano ngayon na impulis? Mar Joseph naman. Kaya nga ni, traffic police officer tatrafikon kita. Pupunduhon, so nagdadangadang na bihikulo to give way duman sa iguanan nin dapat na right of way. Di ba, Bonjeng? Kaya traffic to ensure order. Bako itong so, kanya-kanya sa ng abilidad nin pagsagilot kan bihikulo. Di ba, Bonjeng? Kanya-kanyang paururagan. Dahil pwede yan. Traffic eh pa. May pulis na naman. Nag-traffic. Pag may nagburunggon, paano nga? Dahil pigbukta ka ni pulis. Ay, hindi. Paaram na ako. Tayo na nimbuha. Nako, sinasabi ko sa inyo. Diyan, congratulations sa kay Congressman Didi Cabredo and siyempre kay Congressman Nando Gonzales. Yun nagpuon kay na taranuman dyan sa Tercer Distrito, Canalbay. You can just imagine, Bunjing, nag-iisip na sinda, taigwa na sinda nin mga surplusides sa mga maabot na daw na mag-food caravan, tumabang na sa luwas kan na Tercer Distrito, Canalbay. Madaranin mga duma. Ang pitsay baga, abundang pitsay, Bunjing, masiramon baga pitsay, bagong pudo, hugasan mo ning wadombe sa running water sana, gisahan mo, Bunjing, ning maharang-harang na sardinas. Inasabi ko sa inyo. Diyan sa 3rd District, kamote, 20 ang kilo. Sa ibang lugar, 40. Yan sinasabi, magtanom. Tanganing day magutom. So dyan naman tabi, sa flood control project, dyan sa may puting daga, congratulations, Engineer Warren Azotea, na 2nd DE. Napo na ang sarong major mitigating measure na tibaad lamang makabawas-bawas na nin marhay sa epekto kan baha dyan sa may puting daga, Esteves, as in nearby streets dyan sa lugar naan. Tagaruyan dyan Danau-Danau. Garuyan dyan Pasipiko pag minauran. Buda minabaha. So yan, 25 billion ba yun yung estimated project cost amount na pinagtalaan dyan. So report ni Ans, dyan baga sa may puting daga, minalusot dyan sa may pasiring sa Rudy's Hotel. So pig-agihan ta dyan. Minaaragian dyan tabi. Ege, salamat kan sa inyong paghinanyog. Masunod tulos, News Manager Mardela, amang Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Mga kaibigan,